Бисмиллах. Вай, иншааллах, марханашах лаьцна запись яр чукуьйш. Иншааллах, кхидӀа марханах лаьцна дуьйцур ду вай, мархин ахькамашах лаьцна. Марха даста мегаш болу нахана, церан лазар долуш болу нах, я некъахо хуьлийла иза, цу хьокъехь лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьарниг марха даста мегаш болу нах бу, марха ца лаца бакъо ерш, уьш цомгуш волу стаг ву. Цомгуш волу стаг ву, цомгуш волчу стагана и мегаш хиларна тӀехь, марха ца лаца, марха дохадан единогласный мнение ю. ХӀунда аьлча и Дала Къуръан чохь аьллан дела, амма ша цомгуш хилларг, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Амма цомгуш верг, я некъахь хилларг, цо марха тӀекхобур ду кхидолчу деношкахь. ТӀаккха и цамгар масийтта декъа екъалуш ю. Йиъ декъа екъалуш ю цамгар бохуш долу хӀума. Дуьххьарниг, الصنف الأول، المريض الذي يزيد الصيام في مرضه. Иза цомгуш верг ву иза, цамгаро стага марха кхаьбчи, цунна цамгар кхин а са йоккхуш, кхин а алсам хуьлуьйтуш. Я цамгарх кхерам бу цунна. Иштта хьал далахь, цу стагана мегар ду марха даста. Вай лакхахь далийна долу аят долан дела, ша цомгуш верг, некъахь верг, цо марха дастичи, цо тӀекхобур ду аьлла долуш ду. Иштта пайхамар хьадис долан дела, لا ضرر ولا ضرار. Шена зе дар дац, я кхечунна зе дар дац. То есть дац боху ду, мегар дац боху ду иза. Зе ма дойла боху ду иза. لا يجوز للمسلم أن يصوم وهو يغلب على ظنه أن الصيام يضره، فإن فعل أثم. ТӀаккха иштта мегар дац бусулба стагана. Шен дукха ойла, дукха ойла цунна ялахь, ша и марха кхаьбча, шена алсам цунах зе хир ду аьлла далахь, и кхаба мегар дац цунна. И кхаьбчи къа хир ду цунна. Иза единогласный мнение ю Ӏелимнаха. Нагахь санна стага марха кхаьбча, цунна цхьа зе хир ду, но цхьа инзаре чӀогӀа зе хир дац, но гӀехь зе хир долуш далахь, тӀаккха а ца кхобуш хьара гӀоле ду цунна. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: إن الله يحب أن تقبل رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. АллахӀана Ӏазза ва Джалла ша елла йолу аттонаш стага леладар и къобалдар дезаш ду боху. Ша тӀедожийна хӀума наха дар дезаш ма-хиллара. ТӀаккха имма нагахь санна стага хадам бина хууш далахь, цунна зе хир ду и марха кхаьбчи, и хадам бина цунна хууш далахь, тӀаккха хьарам хир ду цунна и кхабар. ХӀунда аьлча бусулба стагана шен дегӀан зе хир долуш долу, шен зе хир долуш долу хӀума тӀеда йиш йолуш вац иза. Нагахь санна и марха кхаьбча, цунна и кхерахь цамгар кхин а алсам яьлла, амма хадам бина хӀума дац цигахь. ТӀаккха и марха кхабар макрух хир ду цунна, нежелательно хир ду. ХӀунда аьлча Дала шена елла йолуш йолу паргӀато, рухсат иза цо тӀе ца езар бахьана долуш. Иза дуьххьара долу цамгар дара, цомгуш болу нах бара. ШолгӀа долу дакъа, иза المريض الذي يخشى أن يتسبب الصيام في بطء برئه. Стаг ву иза цомгуш. И марха кхаьбча, кхоьруш ву-кх иза, шен тавалар хьелур ду аьлла, шен дарба хилар хьелур ду аьлла. Иштта валахь, тӀаккха цунна а мегар ду марха ца лаца а, марха дохадан а мегар ду цунна. Цундела стаг цомгуш хилча, цуьнгахь цамгар хилча, тӀаккха лор ву элира цуьнга. Хаза шен болх бевзаш волу лор ву иза. ТӀаккха иштта валахь и стаг, тешаме стаг а ву иза. Башхалла яц и бусулба валахь а, керист валахь а, башхалла а дац. Иштта волчу стаг, и лор бусулба валахь, керист валахь, башхалла дац. Цо нагахь санна марха дитича, цунна дарба хир ду, дарба лелалур ду, иштта аьлла цо советовать дичи, мегар ду цуьнгара и тӀеэца. ТӀаккха Ибн Ӏусайминс баха Шархул МумтиӀ олуш долчу жайни чохь, цхьаболу Ӏелим наха бехкам хӀоттийна и лор бусулба хила веза аьлла. Цхьаболчара иза тешаме хилчхьана кхачам бу боху, бусулба и вацахь. Нагахь санна и тешаме валахьа, цо аьлла долчу дашца Ӏамал ян мегар ду боху, и бусулба вацахь а. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керстега дош а тӀеэца меттиг ю. Ша цуьнгара иътиман хьаоьцучу хенахь. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах тешна. Цундела цо иза хӀижрат дечу хенахь мушрик стеган, Бану Дайла олуш долчу тайпанах цо хӀижрат дечу хенахь иза шена лаьцна цо. Ӏабдуллах бин Урайкъит олуш хилла некъ гойтуш Маккера Мединате. ХӀунда аьлча и хьал оццул кхераме долушехь. Амма и стаг ша тешаме Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гичи, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и тешаме хилчи, цунах тешна и некъ гайтархьама. Цунах Ӏелам наха аьлла, и стаг тешаме хилчахьана ша деш долчу хӀумангахьа, шен балхехь, и керист валахь а, и лор а тешаме цхьа доверенный адам и далахь мегар ду, цунна дош хьаэца, цо бохучуьнца Ӏамал ян. Вайна хаьа-кх боху цо, أن من أطباء الكفار من يحافظون على صناعتهم ومهنتهم أكثر مما يحافظ عليها بعض المسلمين. Цхьаболу керста лоьраш, шайн болх оццул чӀогӀа ларбо цара боху, шайн болх, шайн професси цхьаболу бусулба нахарал чӀогӀа. Далла герга долуш йолий сатуьйсуш ца до цара иза. Делахь шайн нахана юкъахь йолу меттиг ларъярхьама, шайн авторитет, шайн болх ларбархьама до цара иза. Цундела бусулба а воцуш волчу стага аьлча, керист лоро аьлча, амма шен лоралла дика девзаш волуш, говза а волуш волу стаг, хьуна, масалан, дӀа а хӀоьттина ламаз ахь дича, хьуна зе хир ду хьуна. ТӀаккха иштта аракъал вижина дан деза аьлча, мегар ду цунна, цунна дош хьаэца, цунах теша. Иштта нагахь санна ахь марха кхаьбчи, цо хьуна зе дийр ду, я хьан тавалар хьуна дарба хилар хьелур ду. Иштта цо аьлчи, мегар ду цунна дош хьаэца боху. وهذا القول الراجح لقوة الدليل وتعليله боху. И дош чӀогӀа ду хьуна боху. И дош чӀогӀа ду хьуна, то есть и лор именно бусулба хила везаш вац аьлларг. Цхьаболу Ӏелам наха условие ю аьлла, иза бусулба хила веза аьлла, Хьанбали мазхӀабехь. Амма Ибн Ӏусайминас боху, иза обязательно дац хьуна боху, и лор бусулба хилар. Коьртаниг иза шен болх бевзаш, иза шен балха тӀехь тешаме ву аьлла вевзаш волуш, говза а волуш, иштта и лор валахьа, цунна дош хьаэца мегар ду хьуна боху. Цундела иштта волчу лора бохуш делахь вайга, ахь и марха кхаьбча хьуна зе хир ду, я хьан дарба хилар хьуна дика хьелур ду, аьлла хӀума делахь мегар ду цу стеган, цо бохуш дерг хьа а лаьцна, и марха ца кхобуш Ӏа, Дала шена елла паргӀато схьаэца. ТӀаккха иштта даже дукхах долу, цхьа тӀечӀагӀдина а доцуш, амма вероятность ю-кх цигахь, зонн ю-кх цигахь, хила мега-кх хьуна, иштта лазар хир ду аьлла, примерно 100%, 80% хьуна цунах зе хир ду аьлла. Хьал делахь тӀаккха а мегар ду цуьнца Ӏамал ян. Марха ца кхобуш Ӏа, нагахь санна иштта хила мега хьуна аьлла. Делахь бусулба стагана там берг хӀун ду боху шайхо? Иза шина лоро бохуш дерг хьажар иза. Шина лоро хӀун боху хьажар ву иза. Шиммо, масалан, шина лоран тӀе вахча цара шимма иштта алахь, иза хьаоьцур ду цо. Шина лоьрах цхьаммо иштта бохуш, вукхо вуьшта бохуш делахь, кхоалгӀачуьнга хоттур ду цо. ТӀаккха дукхох эцу кхоалгӀачуьнга хаьттичи, цо ма нагахь санна цунах хьуна зе хир дац алахь, марха кхобур ду цо, зе хир ду алахь, кхобур дац цо. Иза гӀолехь дерг ду цунна боху. Важиб дац цунна тӀехь и хӀума леладар. Ну, гӀолехь дерг ду цунна иза боху. Шина лоьро бохуш дерг хьажа а хьаьжна и дар. Я нагахь санна боху: إذا عرف المسلم أن ترك الصيام سبب لسرعة برء مرضه بالتجربة. بالتجربة، بالتجربة мега. Бусулба стагана хаьа-кх, ахь марха кхаьбчи, иза бахьана ду, и цамгар сиха, масалан, стагана дарба хила. Масалан, стаго боху, и бала лайна волчу стаго боху, ахь марха дитаро хьо дарба хилар тӀаьхьатотту хьуна, дарба ца хуьлу хьуна, лазар садолу хьуна боху цо, ша и хӀума лайна волчу стаго. Я и цамгар ахь марха кхаьбчи, кхин алсам дер ду хьуна боху цо, хӀунда аьлча ша цхьана хӀуманна лайна цо иза. Эцу стага, бусулба стага, шен на опыте нисделла долчу хӀуманна тӀе а тевжина, иза хьаэца мегар ду боху цо. ХӀунда, لأن التجربة الصحيحة يجوز الاعتماد عليها في الشرع. ШариӀатехь нагахь санна и опыт нийса йолуш, иза действительно хилла елахь, цунна тӀетовжа мегаш ма ду боху. كما في الرقية وغيرها من الأسباب التي عرفت بالتجربة. ХӀунда рукъят, масалан, ешаргахь, цигахь цхьацца опыт наха лелош йолу. Цигахь тӀетовжа мегаш ма дай, иштта и бахьанаш санна, шен бахьанаш девзаш, тӀаккха цунах зе хуьлу аьлла, девзаш, и гӀарадаьлла хӀума далахь, цхьана адамо иштта бахахь, иза хьаэца мегар ду боху, и бала лайна, тӀаккха и цунах чекхваьлла и валахь. И шолгӀа дакъа дара цомгуш болчу нахах. КхоалгӀа долу дакъа уьш цомгуш болу нах бу уьш. الذي يشق عليه الصيام مشقة شديدة. ЧӀогӀа, чӀогӀа лазар хала хуьлу-кх цунна и марха кхаба. Эцу лазаро чӀогӀа ницкъ бо-кх цунна, кхаба-м ло цуьнга и марха. Ну, инзаре чӀогӀа зе хуьлу-кх цунна и кхабарца. Иштта волчу стагана мегар ду и марха ца лаца. Вай далийна долу аят, хьадис бахьана долуш, цу тӀе тевжина. Цундела муьлхха цамгар стагана йоккха новкъарло еш, хало еш и цамгар ялахь, мегаш ду цунна и цамгар бахьана долуш марха ца лаца. Цо цунна йоккха еш хало ялахь, чӀогӀа хало ялахь, чӀогӀа зе далахь, или йоккха хало ялахь. Аятехь Дала аьллан дела, цомгуш волчо, некъахь волчо марха даьстича, кхидолчу деношкахь тӀекхобур ду аьлла, цомгуш ву иза. Аятехь хьахийначарна юкъа вогӀуш ву иза. Иштта пайхамара аьллан дела: لا ضرر ولا ضرار. Шена зе дар дац, я кхечунна зе дар дац, иза мегаш дац. ЙоьалгӀа йолу тоба цомгуш болчу нахах. المريض الذي يحتاج إلى الفطر لأكل علاج أو شرب. Иза цомгуш стаг ву иза, иза я хӀума яа езаш ву иза, я цхьа хӀума мала езаш ву иза, масалан, таблетка мала дезаш ву иза, я кхин хӀума дан дезаш ву иза. وكان يتضرر لو أخره إلى الليل. Нагахь санна цо буьйса кхаччалц и молха ца молуш дӀататтахь, зе хир долуш ду цунна. يجوز له أن يفطر من أجل ذلك. يفطر من أجل ذلك. Цунна мегар ду марха ца лаца. Вай далийна долу аят, хьадис бахьана долуш. Цу тӀе тевжина, тӀаккха ца лаца мегар ду цунна иза боху. Амма нагахь санна ахьа и тӀаьхьатеттича, буьйсанна тӀе кхаччалц ахьа и тӀаьхьататтарх, я хьайн молха малар, хьуна зе хир долуш хӀума дацахь, тӀаккха ма тӀаьхьатоттар ду ахьа иза, марха кхобар а ду ахьа. Цундела бусулба стаг, цомгуш волу стаг, ша эцу муьлхха декъана юкъа вогӀу хьош хила везаш ву иза. ТӀаккха цхьаволу стаг жимма корта лазбаьлчи, жимма цхьа хӀума галдаьлчи, жимма желудок лаздаьлчи, веде, молха мала воьду, ца кхабалуш и голи дӀавоьду. Мацвелча-м цхьа ца луш, цхьа а ма ца ву, корта а лозу дуьххьара. Организмо цкъа привыкнуть таллац, бутт юкъабаьлчи а лозу, тӀаккха бутт дӀаболучу хенахь лозу. Жимма корта лазар кхин, кхин хилар кхин, иза обычный хӀума ду иза. Эцу и бахьана долуш ша марха даста бакъо яц цунна. Цо и дастахь, шен и марха даста бакъо йоццушехь, тӀаккха даккхий къинош дечарах хуьлу иза. Иштта марха ца лаца бакъо ю, тӀаккха марха дохо бакъо ю некъахочун, нагахь санна ламаз даста мегаш волчу некъахь валахь. Цунна а мегар ду иза, марха ца лаца. ТӀаккха, хӀунда аьлча Дала бакъо еллина дела некъахочунна ламаз даста а, марха ца лаца а, Дала елла бакъо ю иза. ХӀунда аьлча некъ а цигахь хуьлуш хало йолун дела. Хало хуьлуш йолуш некъахь цо и марха кхабахь, нежелательно ду цунна. Хало хуьлуш гуттар шен ницкъ а беш. ХӀунда аьлча Бухарис, Муслимс дийцина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъахь волчу хенахь, цхьана стагана гондахь гулбелла нах бара, цунна тӀе ӀиндагӀ лаьцна. Пайхамара элира: «ХӀара мила ву?» аьлла, «ХӀун деш ву иза?» Цара элира: «Марха дара цунна», аьлла. Пайхамара элира: «ليس من البر الصيام في السفر». Некъахь марха кхабар иза диканах дац. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьайоккхучу хенахь, иза цхьана метте кхаьччу хенахь, нах багахь марха луш бара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь хи а долуш, цхьа кад хьабаийтира, нах пайхамаре хьовсуш бара, пайхамар мелира и хи. Цул тӀаьхьа цара а мелира иза. Ткъа цхьаберш шайн марха доха а ца деш Ӏаш бара, пайхамар дохийначохь. Пайхамар элира: «Улаика ал-Ӏусат, улаика ал-Ӏусат». Уьш ша Ӏеса нах бу, уьш ша Ӏеса нах бу. Иштта кхечу риваятехь деана, и марха кхабаро царна хало йина хиллера аьлла. «Инна ан-наса къад шаккъа Ӏалайхиму ссиям», аьлла. Эцу марха кхабаро чӀогӀа хало йинера царна. «Ва иннама янзуруна фима фаӀалт». Уьш хьоьжуш бу ахь хӀун до. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь шена мотт долуш цхьа кад хьа а баийтина, и дӀамелира. Цунна тӀаккха элира иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, иштта кхечу хьадисехь аьлла: «АллахӀана дукха деза ша адамна елла йолу паргӀато цо лелаяр, ша ца магийна долуш долу хӀуманах адам гена далар дезаш ма-хиллара». Амма нагахь санна мусафир новкъахь валахь, ла яшукъкъу Ӏалайхи ссиям, и марха кхабаро цхьа гуттар беш ницкъ бац-кх цунна. Ал-афдалу фи хьакъкъихи ан ясума Рамадан фи хьали сафарихи. Цунна ша некъахь волуш и марха кхабар гӀолехь ду цунна. Цо инзаре, цо еш цхьа хало йоцуш хӀума делахь, и кхабар гӀолехь ду цунна, боху, дикагӀа ду цунна. ГӀолехь ду, дикагӀа ду, ца кхаба бакъо а муьхьа, амма гӀолехь дерг, дикагӀа дерг кхабар ду, хьуна цунах хуьлуш атта цхьа чӀогӀа хало яцахь. Масалан, кеман чохь воьдуш ву хьо, я, масалан, машен чохь воьдуш ву хьо, хаза кондиционер йолуш, кхин йолуш, я шийлачу хенахь, де доцу долчу хенахь, масалан, воьдуш ву хьо, я шийла хенахь воьдуш ву хьо, масалан, цхьа йовхоно беш ницкъ боцуш, чохь хаза хьайн латийна печка йолуш, масалан, кхин йолуш машен чохь воьдуш ву хьо. Иштта цхьа аьтто йолчу хенахь, и некъахь волчу стагана марха кхабар эцу хьолехь дикагӀа ду боху. ДикагӀа ду цунна иза, мустахьаб ду цунна иза. Стаг кеманца воьдуш валахь, цунна мегаш ду, 1 сахьтехь бен и некъ беш вацахь, амма цунна некъ иза ламаз дац ца мегаш, за 80 километров сов некъ балахь, цунна мегаш ду марха ца лаца, цунна мегаш ду некъ, ламаз дац дан, тӀаккха тӀетӀаоза мегаш ду цунна иза. Кхабар гӀолехь ду цунна, и ца кхаба, тӀаккха мегаш ду цунна, Дала елла бакъо ю цунна. Цул тӀаьхьа юха тӀаьхьа тӀекхобур ду цо иза. ТӀаккха иштта хьал ду, тӀаккха маца марха дохо мега стагана, ша некъа ваьлча. المكان الذي يجوز للمسافر أن يفطر إذا كان فيه هو إذا كان خارج عامر قريته. Иза хьайн хьо Ӏаш волчу меттера гӀишлонашкахь хьо дӀакъаьстича, эцу меттехь дохо мегаш ду хьуна. Амма хьайн чохь Ӏашехь хьуна ваха лаьанера аьлла, хьо кхана цхьа сафаре воьдуш вара аьлла, марха дохо бакъо яц хьан. Хьо араваьлла мел воцу, даже хьан намерение ялахь, хьо Ӏаш волчу меттера араваьлчий бен. И гӀишлонаш хьайн букъа тӀехьа юьтуча, хьо дӀавахчий бен. Циггахь бен марха дохо бакъо яц хьан. Масалан, стеган марха ду-кх, цул тӀаьхьа багахь марха а долуш ша новкъа вели иза. Цунна мегаш ду, ша Ӏаш волчу хӀусаме, ша Ӏаш волчу юрт я гӀала эцна чуьра араваьлла, цунна гӀишлонаш ша дӀакъаьстича, марха дохо мега цунна. ХӀунда аьлча Дала аьллан дера: «ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Шух цхьаъ цомгуш валахь, я некъахь валахь, марха цо дохийча, кхидолу денош тӀекхобур ду цо. Цундела ламаз тӀе къиясдина, ламаз хьуна дац дан тӀеоза мегаш ду-кх, хьо нагахь санна за 80 километров гена некъ беш воьдуш валахь, хьайн Ӏаш волчу меттера гӀишлошкара араваьлча. Иштта хьал ду кхузахь марха, иштта эцу метте кхаьчча марха дохо мегаш ду некъахочунна. ТӀаккха тӀекхаьбча хьанна ваьлла иза юха, мархи бутт дӀабаьлча тӀекхаьбча хьанна ваьлла иза, цхьа а каффарат хӀума дала а ца деза цо. Амма стаг нагахь санна сафаре ваха лууш вара иза, но хӀинца а сафаре дӀавола ца велла иза. Цунна мегар дац ша хӀинца дохо ду аьлла ниет дан. Я баккъаре дохо дан а мегар дац цунна. Ша эцу сафар чу воьлла мел воцу. Ша Ӏаш волчу гӀишлонгара дӀакъаьстина мел воцу. Марха лоцур ду ахь. ХӀинца, масалан, ваха лууш ву-кх со цхьанхьа. Кхана со ваха везаш вара, ас марха ца лоцу аьлла бакъо яц. Сайн марха лоцур ду ас. ХӀунда аьлча со мусафир ма вац, сайн чохь мел ву. Амма сайн чуьра со ара а ваьлла, сайн хӀусам, со Ӏаш волчу меттера, юьртара, гӀишлонаш сайн букъ тӀехь а вуьйш, со эцу метте дӀакъаьстира, кху юьртара ара а ваьлла. Иза юьртара гӀишлош, хӀусамаш, бошмаш цу тӀехьа а йолуш дӀавахара-кх со. Йо, цара уже леса юьртара аравелира-кх со. ТӀаккха уже марха дохо мегар ду со. И дохо дезаш хьал далахь, и кхаба со ца лууш валахь некъахь волуш. За 80 километров гена некъ эцо воьдуш валахь нагахь санна. Иштта меттехь мегар ду суна иза. Амма со чохь Ӏашехь, со кхаъ некъа волуш вара аьлла, марха ца лоцуш Ӏийр вац со, я чохь волушехь сайн ара а валанза, я марха а дохор дац, иза мегаш дац. ХӀунда аьлча хьо чохь мел ву, хьо мусафир воцург дела. ХӀунда аьлча хьанха хьо цу сафаре ваха нийса ца луш цхьа хӀума хила там бу. Масалан, билет эцнера, и билет дӀаделлехь, масалан, ваха ца вогӀу хьо сафаре. ТӀаккха кху дохьа марха дохийна хуьлу хьо эрна. Цундела вайн хаа ма ца хи, хӀу тӀехь ваха. Цундела стагана мегаш дац иштта. Амма Анасера дийцинарг Мухьаммад бин КаӀбо, ша Анас волчу веара мархий баттахь, иза некъа вала лууш вара, шен тӀе хӀуъу хӀума кечйинера цо, шен духар сафаре луучул тӀе а доьгӀна, цул тӀаьхьа яа хӀума хьая аьлла, яа хӀума йиира цо боху. Ас элира цуьнга, и суннат ду аьлча, цо суннат ду элира, иштта, чохь волушехь марха доха а дина, дӀавахара. И дийцарра иза бух болуш дац боху. То есть иза слабый ду. Цуьнан санад, цепочка даӀифун джиддан ю, цо чӀогӀа гӀийла ю иза. ТӀаккха Ӏабдуллах бин ЖаӀфар бохуш волу передатчик цигахь волан дела. ТӀаккха иза далил дац. Чохь Ӏашехь марха дохо мега бохучарна. Иштта хьал ду цамгаршах лаьцна, марха ца лаца бакъо еш, марха дохо магийнарш, тӀаккха некъахочунна, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.